boot. Seguransa ne'ebé, lideransa nasionál, boot Estadu. Ne'e sei fó nia eransa, nia legadu, sei fó inspirasaun ba povu tomak, ba joven sira, inspirasaun ba kontinua. Agora também, em Colombo, Rio, Rio, Rio. E vai todo. Para hanoin buat ne'ebé nia kontribui, kontinua realmente rai ida-ne'e, nia tama nia laran, liberdade, demokrasia nia laran. Ema sira-nia sakrifísiu. Estadu nia hanoin ba iha faluk ka oan kiak sira-ne'e oinsá? Tau matan duni. Estadu tau matan ba faluk sira hotu-hotu, oan kiak sira hotu-hotu. I se haree, primeiru, tuir lei ne'ebé eziste, se la iha, tenke haree lejizlasaun ne'ebé dignidade, apoiu ba ema família ne'e, prezidente Lú-Olo nian, veteranu ida, 24 anos, desde 74. Durante doutór Lú-Olo nia moris ho relasaun ho ita-boot nian oinsá, di'ak ka lae? Ai, ha'u la ko'alia ida-ne'e, mas sempre relasaun ho respeitu, sempre hasoru malu, ohin daudaun, ha'u iha Malázia, ba vizita privadu, lansamentu livru, palestra, ha'u hatete, ha'u hakarak ba vizita Prezidente Lú-Olo. Timoroan ida iha ospitál, ha'u tenke ba vizita. Eis-prezidente, ha'u tenke ba vizita. Klaru, ne'e? Be, to'o ne'ebá, ko'alia ho eis-primeira-dama sira, tanba momentu ne'e Prezidente Lú-Olo iha tiha ona ICU, ho pneumonia. Ita-boot sira hatene karik, kuandu fila, aeroportu, hotel, ba vizita, maibé ha'u la hatete ba sira estadu klíniku, ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia. Doutór mak hatene. I atu sempre respeitu boot ba ema ne'ebé luta hela, ema ne'ebé sai resta, ne'ebé boot. Jadi, Lú-Olo lakon boot. Oke, no. Lai. Eu fui primeiro dia antes, eu fui um dia antes que ele, eu fui no dia 22, ele foi no dia 23. Eu voltei no dia 29, né? 28, 28. Aí foi a única. Oh, oke, halo, hetan. Ha'u buti sala. Ola buti ida. Sel tepan mas lalu. Ah, buti. Ami ha'u buti sala, ha'u sel. Kalan di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post. Hanesan ita foin akompaña entrevista badak ho ita-nia Prezidente Repúblika, ko'alia kona-ba nia presta omenajen ba iha saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Nia isin-mate iha rezidénsia Farol Dili, hafoin nia presta omenajen i hala'o entrevista badak, mós daudaun ne'e nia fila fali ba iha nia rezidénsia no daudaun ne'e ita akompaña parte husi membru governu nafatin kontinua mantein iha rezidénsia Farol Dili hodi nafatin hadeer hamutuk presta omenajen ba iha saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nia isin-mate. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka observasaun badak no entrevista husi Prezidente Repúblika iha rezidénsia Farol kona-ba hato'o omenajen ba iha saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Ne'e maka iha Farol Dili, husi ha'u Novai Magno, sei fila hikas husi estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.